Dog Brain! Glasba. Za 9 gorami in 9 vodami telebajski se bodo igrali z nami. Eden, dva, tri, štiri. Telebajski. Čas za telebajske. Tinky Binky, Tinky Binky, Dipsy, Dipsy! Lili, Po. Telebajski, živijo. Moj. Ojej. Kam so šli telebajski? Hojla! Ojej! Tinky Binky! Dipsy! Lili! Po! Lili! Lej! Hojla! Kako zelo zanimiv stric. Igra zelo veliko inštrumentov. On je one-man band. Živjo! To so orglice. Veste, kaj je to? To je banjo. Tamburin, boben, činela in še ena činela. Če damo vse skupaj, je to one-man band. Ste pripravljeni? 1, 2, 3, 4. Igram inštrumente kot one-man band. V roki banjo je, zadaj boben sliši se. Vse ljudi zabavam, ker jim glasbo rad igram. Rad jih nasmejim in jim pesem podarim. Brcam z nogo v tla, v meni ritem igra in povabim ljudi, da zapojemo vsi. Zadovoljni so in ploskajo močno. Igram inštrumente kot one-man band. Papa! Papa!
Kako zelo zanimiv stric. Igra zelo veliko inštrumentov. On je one-man band. Papa! Nekoč je bil v deželi Telebajskov čas za pop glasbo. Pop glasba. Najprej se je pojavil mikrofon. Ena, dve. Tis. Ena, dve. Tinky Binky je šel pogledat mikrofon. Tinky Binky mikrofon. Hojla! Hojla, mikrofon! La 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 Tinky Binky! Potem so se pojavili bobni. Bobni? Dipsy je šel pogledat bobne. Dipsy gleda bobne. Ojla, bobni. Potem se je pojavila trobenta. Lili je šla pogledat trobento. Lili, trobenta. Na koncu se je pojavil še velik klavir. Klavir. Takole klavir. Ojla, klavir. Telebajski so igrali pop glasbo. Predstavljamo naše telebajske. In en, in dva, tri, štiri. La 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 Tinky Binky la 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 Dame in gospodje, fantje in dekleta, predstavljamo vam naše telebajske. In en, in dva, tri, štiri. La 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 la
Telebajski imajo radi pop glasbo. Moj, moj. Moj. In telebajski se imajo zelo radi. Čas za telepapa. Čas za telepapa. Papa, Tinky Binky. Papa! Papa, Dipsy. Papa. Papa, Lili. Papa. Papa, Po. Papa. Ne. Papa, telebajski. Papa! Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Papa! Za Pro Plus sinhroniziral Studio Ritem.